Nyenicubahiro umukuru w'igihugu cacu c'u Burundi ahejeje guha umubonano abashitsi, akaba ari abaje guserukira ibihugu vya Autriche, Cuba, Djibouti, ubwami bwa Oman, Republika ya Sudan be na Republika ya Sudan y'Epfo mu Burundi. Intumbero y'uwo mubonano bari baje gushikiriza nyenicubahiro umukuru w'igihugu cacu c'u Burundi amakete abagena muri ayo mabanga. Kw'izina ry'abakuru b'ibihugu babarungitse baboneyeho n'akaryo kandi ko gukeza umukuru w'igihugu c'u Burundi ku bikorwa vy'iterambere ariko ararangura mu Burundi be no mu karere, na cane cane mu kugarukana amahoro mu gace k'ubuseruko bwa Republika Demokratike ya Kongo. Muri uwo mubonano habaye n'akaryo keza kandi ko kuganira ku migambi mikuru mikuru yoshigwa imbere mu ntumbero yo gutsimbataza ubucuti, gufashanya ku neza y'abenegihugu b'u Burundi be n'ivyo bihugu vyaserukiwe.